Che Thank you. Muy bien. Mateĩmante ame'ẽ enterovévape, ndaipóri guarani rérape, og̃uahẽpe ore ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ ñande reunión ko arapegua ha jepe guáicha ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ, ikatúramo pepu'ã japurahéi peteĩ kántiko, pe purahéi 110 ogueraháva pe título he'i, Pe vy'a Jehová ome'ẽva, ha omopyendáva Nehemías 8:10. Ha upe rire jepy'apy ñembo'e. Thank you. Aguyje Padre Generoso Jehová, rovy'aite ningo roime haguére oñondive ko py'apýpe, roikuaágui Jehová mba'eichaitépa pe mborayhu rehechauka oréve, reme'ẽvo pe tembi'u espiritual káda únope, ikatu hag̃uáicha ideprovécho oréve ha avei rombo'e hag̃ua ótra persónape umi mba'eta roikuaátava ndehegui. Jehová Dios, rohechakuaa avei mba'eichaitépa pe mborayhu rehechauka oréve reme'ẽvo nde Ra'y Jesucristo ore rekohápe, ha añetehápe péicha rupi hína Jehová roreko pe esperánsa ko'ag̃aite ha orovy'a upévare Jehová. Rohejase nde pópe ko aty ha Espíritu Santo toñe'ẽ enterovetévare, ikatu hag̃uáicha oremandu'a siémpre umi mba'e roaprendévare. Grásia mante Jehovápe tembiguái jeroviaha ha iñarandúva remoĩva káda día ome'ẽ hag̃ua oréve tembi'u espirituál ha upéicha rupi Jehová ore roiko porã nde rógape. Espíritu Santo rojerure avei pe Cuerpo Gobernante-re, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei imbarete ha kyre'ỹme hembiapo hetáramo jepe oipytyvõva chupekuéra. Péicha roñembo'e ndéve perdón rojerurévo ore fáltare, Jesucristo rérape ro'e ndéve. Amén. Mba'épa jahecháta ya ko ñande reunión-pe? Bueno, ikatu hína jajapo peteĩ resumen mba'e mba'épa ikatu jahecha ko ñande reunión-pe. Pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme jahecháta hína pe título he'íva Evy'ákena la ikatúvare ejapo Jehovápe g̃uarã. Upéi jahecháta hína mba'éichapa ajépa umi mba'asy térã og̃uahẽ vove pe ñande edad ajépa ikatu hína ejapo heta mba'e anteve ejapo hag̃uáicha. Péro jahecháta hína mba'e mba'épa ikatu hína jasegi jajapo. Ha upéi pe óro ku'i oĩva la Bíbliape jaleéta hína oñondivepa pe Primera de Crónicas capítulo 17, versículo 16, 18 peve ha ñambohováita hína pe porandu, Mba'éguipa oĩ va'ekue segúro David ha ñande avei? Ha upéi jahecháta hína pe ñambo'e porãve hag̃ua, jahecháta hína upépe pe demostrasionkuéra, pe primera conversación, pe rrevisíta ha pe kúrso rire. Ha upéi jahecháta hína pe jaiko cristiano he'íchape pe primer tema jahecháta hína he'íva mba'épa ojehupyty pe áño de servicio ohasa va'ekuépe. Ha upe rire por último jarekóta hína pe estudio bíblico congregación-pegua lección 38. Peteĩ mba'e iporãva jahecháta ko árape, ajépa? Ha ñamoñepyrũ hag̃ua jahecháta ñanderecha pe primer tema hérava hína Evy'ákena la ikatúvare ejapo Jehovápe g̃uarã. Ko téma ojapo hína pe hermano Milton Sofía. Añetehápe ñamañávo ñande celular-pe umi hermano ha hermana-kuéra osẽ jave predicación-pe ñanembokorasõ rory ha javy'a. Porque jahecha hermana, hermano osẽ joapa hikuái pe predicación-pe ha heta heta. Upéva ñanembovy'a. Ha ko'ytevéntema ombovy'a Jehovápe pe tembiapo neporãva ojapóva hikuái enterovete. Péro oĩ algúno jahecha jave. Ha'ekuéra nomba'apoiha avei Jehovápe g̃uarã. Sí, porque umi hermana isituación diferénteva ha upe isituación diferente rupi icircunstancia ndaha'éi la umi ótroicha ikatu osẽ entérondi predikasión. Ha'ekuéra oĩ avei hembiapópe Jehová renondépe, opredika ha'ekuéra ikatuháicha ha ojapo ojapomiháicha avei. Ha ko'ytevéntema ñande javy'a ndaha'éi umi osẽvare añónte la predicación-pe, sino umi jahecha'ỹvape, pero lo mímonte oime opredika gueteri upérupi. Ha'ekuéra ovy'a avei upe haguére ikatúva pe hembiapo Jehovápe g̃uarã. Ha upévare afelisita congregación entérope mba'éichapa ikyre'ỹ ojapóvo Jehovápe g̃uarã ikatumíva guive. Ajépa? Jareko ejemplo neporãva upéva pe parte-re, rey David, por ejemplo, ha'e ojaposeterei va'ekue Jehovápe g̃uarã hógarã. Jahechamína upéva pe Primera de Crónicas 17, 1 ha 2, he'i ñandéve péicha. David oiko riremi ipalásiope he'i proféta Natánpe, Che ningo aiko peteĩ óga iporãvape, ojejapóvape cédrogui, péro Jehová Árka del Pákto katu oĩ hína óga kárpapente. Ha Natán he'i Davídpe, Ñandejára tee ningo oĩ nendive, upévare ikatu rejapo upe rejaposéva. Si, añetehápe rréi David ojapo ojaposénga'u Jehovápe g̃uarã ha ogana. Ha jarekóvo en cuenta upéva, ha'e ningo oreko mando, ha'esérõ g̃uarã pe rréi. Ogueru ko pueblo Israel completoite oĩ. Ajépa? Ha avei ha'e profeta va'ekue avei ha avei compositor ojapo música ha mba'e ha heta habilidad ha cualidad neporãva oreko ha'e. Ha ha'e ojapose ikorasõ mbytete guive porque oikuaa, sí, Ñandejára tee oĩha hendive. Ndaha'éi upévante, sino que ha'e oikuaa avei hína de que peteĩ templo oĩramo Jerusalénpe, por ejemplo, tuichaiterei oipytyvõtaha el pueblo-pe completoite. Ha mba'eichaitépa ohayhuvéta hikuái Jehovápe oĩramo upe templo-pe Jerusalénpe. Entonces upévare ha'e opurahéi Jehovápe ha he'i avei hína ke añetehápe ovy'áta entéro umi oĩva oiko Ñandejára korapýpe. Así es que pe óga korapýpe oadora hag̃ua Jehovápe. Ha añetehápe péicha rréi David ojapose kuri Jehovápe g̃uarã pe témplo. Péro mba'e he'i chupe Jehová? Jahechamína pe Primera de Crónicas 17:4. He'i ñandéve, he'i, Tereho che siérvo David rendápe ha ere chupe, Jehová he'ika ndéve, Ndaha'emo'ãi hína nde upe rejapótava chéve che rogarã aiko hag̃ua py'ỹi. Mba'éichapa oñeñandúne ra'e David oje'érõ guare chupe upéva? No, ñande rejapomo'ãi. Nahániri, por el caso. Entonces, bueno, mba'e ha'e, mba'e, mba'éicha ha'e oactua? Bueno, añetehápe en vez de que ha'e oñedesanima upévare, ha'e ojapo ikatúva guive. Sí, ha'e ojapo ikatúva guive Jehová servicio-pe g̃uarã. Ha upéva ome'ẽ ñandéve peteĩ ehémplo neporãva de ke ñande sapy'ánte ndaikatúi jajapo la algunas cosas jajaposéva. Entonces, mba'e jarekokuaa en cuenta? Ehémplo neporãva ome'ẽva ñandéve David he'i péicha pe Primera Crónicas 17, 17, 17, 7. He'i ñandéve, Ha ko'ág̃a ere che siérvo Davídpe, Jehová, umi ehérsito yvága pegua ruvicha he'ika ndéve, Nde reiko kuri reñangareko umi ovecháre umi pastotýpe, ha upégui che roiporavo regoverna hag̃ua che puévlo Israel. Si, hendive oĩ Jehová, ha upéva ha'e oikuaa ha ombovy'aiterei chupe. Upévare ha'e ikorasõ mbytete guive ome'ẽ Jehovápe la ha'e oikatumíva ojapo. Añetehápe ha'e okontrivui hetaiterei mba'e ojejapo hag̃ua pe témplo, jepeve ha'e ndoikatúi. Ñanembo'e upéva hína de ke ñande avei sapy'ánte ñane circunstancia nome'ẽi la ñande jajaposéva jajapo hag̃ua. Ajépa? Péro ikatu alguna kósa, ótra kósa ikatu jajapo. Por ehémplo, ikatu javy'ave ñamba'apo jejopýramo ha ñakumpli hag̃ua pe ñande asignasión jaguerekóva kómo testígo, japredika oparupiete ha oimeraẽvape, jajapo umi estúdio bíblico ha jajurupaite ñane tiémpo pe predikasiónpe g̃uarã. Si, japartisipa umi aktivida Jehová ojerurévape ñandéve, kómo por ehémplo oñemombo'e hag̃ua ko salón, ojeju ha oñemba'apo. Hi'ãiténe ra'e umi ermanokuéra ou va'ekue, ajépa? Péichante avei, jepeve sapy'ánte ñane situasión nome'ẽiete voi, péro jahechami pe ta'anga oĩva pe informasiónpe. Mba'éichapa pe ermáno, umi ermanokuéra omba'apo jejopýpe ikatumiháicha. Pe ermáno oĩ silla de rueda. Ha pe ótro ermáno ojekuaa mba'éichapa hína oĩ pe exhibidor-pe ohechauka hína opredikánte avei. Así es que ndaha'éi katuete jajehecha va'erã ñande celular-pe si fulano ha fulano nosẽira'e, no fulano ha fulano-nte osẽra'e. No nahániri, enterovetéva juntopaite Jehovápe omomba'eguasu. Jepeve oĩ pe predikasiónpe jahechárupi Jahecha térã ndajahecháiramo chupekuéra. Así es que ñaanimámante va'erã ñane ermanokuérape tovy'a jajapo haguére la ikatumi. Jepeve sapy'ánte jajapose algunas cosas, pero javy'avéta jaikuaávo otro hermano ikatuha ojapo la ñande ndaikatúiva jajapo. Entonces umi otro hermano ovy'áta ha ñande javy'áta hesevekuéra avei oreko haguére pe oportunidad ojapo hag̃ua umi tembiapo a lo mejor ñande jajapose va'ekue. Así es que javy'ákena oñondivepa jaservívo Jehová. Gracias Fulgencio, pene témare iporãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe oro ku'i oĩva la Biblia-pe, ko parte ojapo ñande ñande hermano Felipe Freta. Ñepyrũrã mávapa oheche Primera de Crónicas 17, 16 a 18. Che hermana Alba. Ñandejára Jehová, máva piko che ha che família rejapo hag̃ua hetaite mba'e porã ore rehehápe? Ha ndaha'éi voi upévante Ñandejára, ko'ág̃a reprometéma che família ogovernátaha heta tiémpore. Ha nde che Jára, Jehová remaña cherehe ha nereseramoguáicha chembotuichave umi ótrogui. Mba'e piko la ha'étava ndéve? Nde ningo chembotuichaitereíma. Che ningo nde siérvo ha nde cheikuaa porãiterei. Aguyjémante hermana Alba. Ha ko porandu he'i, Mba'éguipa oĩ va'ekue seguro David ha ñande avei? Sí, hermano Fulgencio. En realidad, rey David oĩ va'ekue seguro Jehová oĩha hendive, porque jaleévo pe texto de la semana, por ejemplo, jahechakuaa mba'éichapa ha'e ohohápe oreko éxito. Entéro hembiapópe Jehová ovendesi chupe. Ha ñande upéva jahechakuaa avei ñande actividad, ñande servicio-pe, Jehová mba'éichapa oĩ ñanendive avei. Aguyjémante hermano Fulgencio, hermana Marta de esa. Además, jaikuaa avei Jehová oimeha ñanendive porque ha'e ñandekuaa avei antes que ñanase he'i. Ha además oikuaa avei mba'épa ñande ñañandu ha mba'épa jareko ñane korasõme. Aguyjémante hermana. Sí, hermana Alicia. Jehová ojevale iñe'ẽ ha iñorganisasión rehe oasegura hag̃ua ñandéve ha'e ohechaha mba'eichaitépa jahayhu. Aguyje hermana Alicia. Hermana Julia. Avei Ñandejára oreko prueba Jehová añoite oñeinteresaha ñanderehe porque ndapeichai nañaiméi ko'ápe. Por ejemplo, Juan 6:44 he'i que ha'e voi ñandelegi hague ha voi olegi umi según la ñane korasõ, así que prueba de eso. Sí, hermana. Jehová ohendu ha upéicha avei Jehová ohendu káda uno umi iñe'ẽ. Aguyje hermana. Siguiente porandu he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõ eikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava nde predikasiónpe? Hermana Lotina. 17:4 he'i upéicha omopu'ãse peteĩ templo porã, péro Jehová he'i chupe ke ha'e ndojapomo'ãiha upéva. Ha'e ikatu ha'ete oñeñandu vai upévare, péro nahániri. Ha'e iñumílde ha ohendu Jehová he'íva chupe. Ha David oikuaákuri pe témplo ideprovechoitereítaha umi héntepe. Ha péro más bien ha'e oñekonsentra upéi umi mba'e ikatúvare ojapo, ndaha'éi umi ndaikatúivare. Entonces ñande avei upéicha va'erã ikatu muchas veces ñande edad o enfermedad ndaikatúi jajapo heta mba'e jajaposéva yma guaréicha. Entonces ñande ñañekonsentra va'erã umi mba'évare, umi mba'e ikatúvare jajapo, upéicha ñande. 18:6 he'i ke David ogana iñenemigokuérape mamo ohohápe pórke Jehová oipytyvõ chupe. Mba'érepa Jehová oĩ siémpre hendive? Pórke David iñe'ẽrendu. Ha Jehová ikatu ñanepytyvõ avei ñahendúramo iñe'ẽ ha iñorganisasión ha jajapóramo ivolunta. Primera de las Crónicas 19, 12 y 13. Ohechauka se ayudaron mutuamente. Ñande Jehová ore testigo de Jehová ore pytyvõ en distintas asignaciones. Por ejemplo, la predicación, asuntos legales, diseño y construcción de salones, salas, ohechauka ore preparación obendeci y pueblo unido. Pe lectura ko semanaguágui che aaprende ame'ẽ hag̃ua Jehovápe siémpre iporãnguete, ha péicha ahechaukáta iñimportanteha Jehová chéve g̃uarã, ha ha'e ovy'áta. Graciela. Visitado la atalaya de Florida 2020, donde hace una pregunta certifica de Jehová, la predicación es interesante, casi todos los Salmos 79, 16, donde dice, Jehová se acercó a nosotros antes que naciera, inclusive hace años. Generalmente tiene sentido. Casi todo Muchas gracias, hermana Graciela. ¿Comentar más? Sí, hermana Paulina. 17 de Primera de Crónica 2 4. Natán he'i kuri David oporandúrõ guare chupe ikatúpa ojapo la óga Jehovápe g̃uarã ha he'i chupe, Si, ejapo katu, he'i chupe, Jehová oĩ nendive, ejapo la oĩ ñane korasõme, he'i chupe. Ha upéi Jehová he'i Natánpe, Ere Davídpe ha'e ndojapomo'ãiha. Mba'e chembo'e ko'ã? Ke ñande Algúno ojerure ñande sugerencia, consejo, ndaja'éima chupe ñandéve oñantoháva, sino que ñande jajasegura va'erã upévapa oĩ porã Jehová rembipotándi, ha de acuerdo a la voluntad de Jehová ja'e chupekuéra ha ha'ekuéra mismo otoma la decisión. Primera de Crónica 19:13 he'i que ñande ñanembarete ha ñandepy'aguasu va'erã ñadefende hag̃ua ñande pueblo ha umi ciudad Ñandejára mba'éva, ha Jehová ojapóta hikuái. Así que Joab hizo todos los preparativos para que para defender y preparar a su ejército. Pero nunca olvido que Jehová también lo iba a bendecir. Así que ñande avei debemos hacer todo lo que podemos en el servicio de Jehová y por supuesto rogar siempre su bendición. Gracias, Felipe, por parte, avei comunicar con ustedes. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica ko semana-pe jaleéta hína pe parte de Primera de Crónicas, capítulo 18, versículo 1 gui 17 peve. Ko parte ojapóta ñandéve ñane hermano Jorge Ayala. Tiémpo rire, David oñorairõ jey umi filistéondi ha ogana chupekuéra, ha ha'ekuéra opyta ipoguýpe. Ha'e oipe'a umi filistéogui Gat ha umi puevlo'i oĩva ijerére. Upéi oñorairõ Moab kóntrape ha ogana chupekuéra, ha umi moabita opyta David poguýpe ha opaga va'erã chupe impuésto. David oñorairõ rréi Hadadezer de Zobá ndive Hamat ypýpe ha ogana chupe. Upérõ pe rréi Hadadezer oho kuri ojagarra hag̃ua pe território oĩva rrío Éufrates ypýpe. Ha David ojagarra chugui 1000 kárro de gérra, 7000 soldádo oikóva kavaju ári ha 20 000 soldádo oikóva yvýrupi. Upéi David oikytĩ umi kavaju retyma rajungue, péro oheja 100 kavaju oitiráva umi kárro de gérra. Upéi umi sirio oikóva Damáscope ou oipytyvõ hag̃ua Hadadezérpe, pe rréi de Zobá, péro David ojuka 22 000 síriope. Upéi David omoĩ peteĩ puésto militár Damáscope, opytáva Síriape, ha umi síriogui oiko rréi David siérvo, ha ha'ekuéra opaga chupe impuésto. David ogana iñenemigokuérape mamo ohohápe, pórke Jehová oipytyvõ chupe. Upe rire David oipe'a Hadadezer siervokuéra eskúdo de óro ha ogueraha Jerusalénpe. Upéi David ojagarra ha ojagarra ogueraha hetaiterei kóvregui ha Tibhágui, ko'ãva ningo Hadadezer siuda hína pe kóvregui Salomón ojapo va'ekue pe palangána guasu de kóvre. Umi pilár ha umi tembiporu de kóvre. Pe rréi de Hamat hérava Tou ohendu David ogana hague rréi Hadadezer de Zobápe ha ijehérsitope. Upémarõ Tou ensegída omondo ita'ýra Hadorámpe, rréi David rendápe oporandu hag̃ua chupe mba'éichapa oiko ha ofelisita hag̃ua chupe ogana haguére Hadadezérpe. Hadadezer ningo Tou kontrarioite va'ekue, ha Hadoram oraha avei rréi Davídpe opaichagua rregálo de óro, pláta ha kóvre. Upémarõ David ome'ẽ ko'ã rregálo Jehovápe, avei ome'ẽ chupe pe óro ha pláta oipe'a va'ekue umi ótro nasióngui, umi oipe'a va'ekue Edom ha Moábgui, umi ammonita, umi filisteo ha umi amalequítagui. Abisái, ha'éva Seruyá memby, ohundi 18 000 edomítape Valle de Sálpe. Abisái omoĩ unos kuánto puésto militár Edómpe ha kompletoite umi edomítagui oiko David siérvo. Mamo ohohápe, David ogana iñenemigokuérape pórke Jehová oipytyvõ chupe. David osegi va'ekue ogoverna Israel tuichakuére. Osegi ohusga porã ha ojapo hustísia umi hentekuéra rehehápe. Joab, ha'éva Seruyá memby, odirihi va'ekue David ehérsito, ha Jehosafat, ha'éva Ahilud ra'y, ha'e va'ekue pe oanotáva umi mba'e oikóva. Ha Sadoc, ha'éva Ahitub ra'y ha Ahimelec ha'éva Abiatar ra'y ha'eva'ekue saserdóte, Savsa katu ha'eva'ekue sekretário. Umi guárdia oñatendéva rréi David rehe oĩva'ekue Benaya kárgope, ha'e ningo Jehoiadá ra'y. Ha David ra'ykuéra ha Ha David ra'ykuéra ha'e va'ekue umi omandavéva pe rréi rire. Gracias, Jorge. Iporãiterei pende lectura. Ajépa, oiménepa igustoite ñahendu pe ñemañaha olee vove. Jorge olee porãiterei añetehápe. Ha'e omba'apógui pe lección número 2-pe. Mba'épa upépe he'i? Eñe'ẽ reñemongetárõguáicha nde rapichápe. Mba'épa he'ise upéva? He'i, Ndahasýiva'erã oñentende hag̃ua umi mba'e eréva ha reñe'ẽva'erã reñemongetarõguáicha ótrondi. Avei reñe'ẽva'erã nde py'aite guive. Ajépa Jorge upeichaite ojapo pe lectura-pe? Oĩhachaite oleeva'ekue. Ajépa jahecha umi palabra ajépa la umi nombre ijetu'úva. Jahecha Jorge upeichaite ojapo. Mba'épa iñimportante hína ojapo upéva? Bueno, iñimportanteve hína jalee vove la Biblia térã alguna publicación hína ndaha'éi jaleénte, sino ñantendeva'erã umi mba'e jaleéva jepe. Ha upéicha jajapóramo hína ikatúta jalee syryryete. Ha upeichaite ojapo ajépa Jorge. Iporãiterei Jorge. Gracias. Ko'ág̃a si, jahasátahína pe ñambo'e porãve hag̃uápe ko primera conversación ojapóta ñandéve hína Uriel Dehesa ha oipytyvõta chupe Ámbar Dehesa. Chévere. Che réra Ámbar, iporãiterei. Avy'aitéiko reñe'ẽ porã haguére Ámbar. Sapy'aitemíre oñemongeta Argentina. Ohendúpa Ñandejára ñañembo'e jave chupe? Ha chéve g̃uarã aikuaa. Heta persóna opensa upéicha, péro emañami mba'épa he'i Salmo 65:2. Salmo 65:2 he'i, Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte iñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Ha Ámbar, mba'épa rentende péva? Ha emañamína, así que Ñandejára ohendupaite la oración. Upeichaite Ámbar, Jehová sí escucha las oraciones. Ha areko peteĩ video mbykymi que se trata Mávapa ore tete Jehová. Emañami? Ha Ámbar, qué te pareció el video? Iporãiterei la video, ohecha que no hay diferencia, que hay alegría, oĩ peteĩ ambiente positivo. Ajépa iporã. Mba'épa ere ajúramo che sýndi ótro día ñañe'ẽ hag̃ua? Mba'érepa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Dale, poroha'arõta. Gracias avei Uriel ha Ámbar avei iporãiterei ajépa igusto ñahendu pe predicación jepapéicha. Hikuái, Uriel omba'apórõ pe lección número 17-pe he'íva, Emyesakã porã pe rembo'eséva. Mba'épa he'ise upéva? He'i, Ejapova'erã nde párte enterovéva ontende hag̃uáicha la eréva. Ha mba'éichapa ikatu rejapo upéva? He'i, Estudia porã va'erã pe informasión. Ha jahecháke Uriel upeichaite ojapo ajépa, pórke ojapo porãiterei pe ipredikasión ajépa. Ñande avei ikatu jajapo hína upéicha, ikatu hag̃uáicha pe predikasión igústo avei ha ifásil oñentende hag̃ua pe ñambo'eséva hína, tekotevẽ hína jajeprepara porã avei. Gracias mante Uriel, iporãiterei pende téma ha avei Ámbar. Ko'ág̃a jahasáta hína pe rrevisíta ko párte ojapóta ñande ermána Janina Blase ha oipytyvõta chéve Clarita. Clarita, nde sy hasy piko? Si, iñakãrasy hína ha he'i chéve ikatuha reñe'ẽ chéve ha upéi amombe'u chupe. Mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Amalisia la ñane ñeikotevẽva ha ñanepytyvõ hag̃ua. Iporãite, Clari. Pe. Pero avei oĩ avei alguna cosa iñimportanteve. Jahechami mba'épa he'i Primera de Juan versículo 14. Ikatúpa relee? Ha jajeroviakuaa ko mba'ére oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Grande lectura, claridad. Mba'épa jajeruréva jave? Ko'ápe he'iháicha que opa mba'e oĩ porãva hembipotándi ikatu jajerure chupe. Ha avei, por ejemplo, ikatu jajerure ha, por ejemplo, también ikatu mba'e ombovy'a chupe. Si, Jani, ajerurekuaa chupe chepytyvõ hag̃ua ajapo hag̃ua umi mba'e ha'e chembo'éva. Iporã la eréva, Clary. Pero ñapensami, mba'éichapa okontesta Ñandejára ñane ñembo'e? La próxima ñambohovái. Si, si, Jani, roha'arõta upépe umi ikatu oĩ porãma ha jaestudia oñondivepa. Dale, ha, mira, primero ahechase ndéve ko información, pe publicación he'i jaikóta vy'ápe para siempre. Amesẽ ndéve ha la próxima semana ahechaukáta mba'éichapa rojapo, mba'éichapa ore rojapo umi estudio bíblico. Bueno, bueno, bueno. Gracias avei Jani, iporãiterei ha avei Clara oipytyvõ haguére chupe. Hermana Janina omba'apo hína pe lección número 3-pe. Mba'épa he'i upépe? He'i, Eipuru porã umi porandu. Mba'épa he'ise upéva? He'i, Eipuru porã va'erã umi porandu ikatu hag̃uáicha umi hénte nerendu avei remopensa hag̃ua chupekuéra ha hesakã porã hag̃ua umi mba'e rembo'eséva. Jahecháke upeichaite ojapo ajépa hermana Janina. Mba'éichapa ojapo ha'e? Ojapo umi porandu ikatu hag̃uáicha omopensa umi persónape. Jahecháke olee rire pe texto mba'épa ojapo? Ojapo jey ótro porandu ajépa. Ha noĩse mba'épa heta ojapo? Noĩse jalee jave pe texto jajeka chupekuéra ajépa pe texto. Péro jahecháramo ñande jaleérõ peteĩ texto jajapo peteĩ porandu, ikatu hína ñamopensa pe persónape ikatu hag̃uáicha upéicha ontende porãve ajépa pe jaleéva chupe. Iporãiterei Diani, pe parte avei Clara, gracias mando. Ko'ág̃a si, jahasáta hína pe ótro parte, pe curso bíblico, ko parte ojapóta ñandéve ñane hermana Lía Solís, oipytyvõta chupe Ernesto Solís. Bueno, Ernesto, aunque no eres testigo de Jehová, pero eres mi esposo, de acuerdo al principio de 1 Corintios 11, 3 al 5 y Efesios 3, 22 al 23, he'i péicha, Pe ména omoakã hína hembireko. Por eso me cubro la cabeza, por respeto al arreglo teocrático. Aclarado esto, comencemos. Entonces, ñañembo'e. Che amongetamína. Jahechamína mba'épa jajapova'erã Ñandejára oguerohory hag̃ua ñañembo'e. Ha mba'éichapa upéva ideprovechoitereíta ñandéve. Mba'épa jajapova'erã Ñandejára ñanerendu hag̃ua? Mba'épa Ñandejára oreko en cuenta odesidi hag̃ua ohendupa ñane ñembo'e? Bueno, nde ehecháma pe video. Péro ko'ág̃a emañamína ko ta'anga. Peteĩ grupo de soldados oñembo'e Ñandejárape. Ha del otro lado, otro grupo de soldados oñembo'e Ñandejárape ogana hag̃ua la guerra. Otro iviolento onupã ifamilia. Péro oñembo'e Ñandejárape. Otro vida vai vai. Péro oñembo'e Ñandejárape. Mba'épa repensa? Ñandejára ohendúta opaichagua oración? Ñandejára nahániri oescucha oración de esa persona porque encuentra el testigo de Jehová, Ñandejára ñe'ẽ. Entonces, la oración es algo serio. La oración no es péicha péicha. Ko lívro he'i, Jehová oipotaiterei ñañembo'e chupe. Elee Salmo 65:2. Upépe he'i, Ñandejára nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Mba'épa repensa upéicha? Bueno, ko texto he'i que Ñandejára escucha las oraciones de las personas que se acercan a él. Claro, Ñandejára oipotase, oinvitase entéra persona oñembo'e chupe. Pero ahora vamos a ver el punto importante. Elimina Miqueas 3:4. Upépe he'i, Upe tiémpope peẽ pejerure asýta ajúda Jehovápe, péro ha'e nopenamo'ãi penderehe. Upe tiémpope ha'e oñemolómota pendehegui, pórke peẽ penerembiapo vai. Entonces, tengan en cuenta la última parte del texto. ¿Qué dice? Bueno, penerembiapo vai. Upéi, elimina Primera de Pedro 3:2. Upépe he'i, Jehová omaña umi hembiapo porãvare ha ohendu chupekuéra ojerure asy jave. Péro Jehová oñemoĩ umi iñañáva kóntrape. Mba'épa he'i la primera parte del texto? He'ise hembiapo porãvare. ¿Y la segunda parte del texto? He'i ke oñemoĩ umi iñañáva kóntrape. Ah, entonces, nahániri opaichagua oración. Mba'éichapa ikatu entonces ñaime seguro Jehová ohendu ñane ñembo'e? Si jajapóramo mba'éicha, mba'éichapa? La voluntad de Jehová es justamente que las personas buenas lo escuchen, pero lo que es malo, no, nahániri. Upeichaite. La clave la da el párrafo cuando dice ñañeñembo'e jaikova'erã ha'e oipo exactamente oipotaháicha. ¿De acuerdo? Exactamente. Veo que entendiste muy bien. Así que ko'ág̃a ore ñembo'e Jehovápe ha otro día ore seguíta la conversación. Gracias. Gracias, mande hermana Lidia, y con el parte, avei Ernesto, oipytyvõ ore Lidia. Hermana Lidia omba'apo ko lección 9, oipuru porã umi ta'anga ha videokuéra. Ha mba'éichapa mba'épa he'ise upéva hína? He'i eipuruva'erã umi ta'anga ha video ikatu hag̃uáicha umi nerendúva ontende ha imandu'a porãve umi mba'e iñimportánteva. Ha jahechaháicha jepa ko'ã rupi la organización oipurueterei hína upéva jepa umi videokuéra térã umi ta'angakuéra. Justamente jepa pe libro hína oguereko heta ta'anga ha video. Ha jahecha haguéicha Lidia ojapo haguéicha jepa ha oipuru porã pe ta'anga. Péro marã pytu ajépa iñimportanteve oipuru pe ta'angakuéra térã pe video ikatu hag̃uáicha hína imandu'a porã pe lección-re, ajépa hína pe video térã pe ta'angáre. Ha upéicha ijapóramo ojepa haguéicha hermana Lidia ikatúta igustove pe predicación ha ifásilve ñandéve. Muy bien. Gracias, mande enterovévape pende oikuaave parte. Ko'ág̃a si, jahasáta pe segunda parte ñande reunión, jaiko cristiano teéicha. Upearã avei ikatúramo peñembo'y japurahéi hag̃ua pe purahéi número 64. Purahéi número 64 ogueraha pe título he'i Vy'ápe ñamono'õ umi kóga. Ko'ág̃a ñahendúta hína pe parte hérava mba'épa ojehupyty pe año de servicio ohasava'ekuépe, ko parte ojapóta ñandéve el hermano Kevin Garay. Ha mba'e ijetu'úva jahasákuri pe año de servicio ohasava'ekuépe. Ajépa. Péro upéicharamo jepe heta mba'e porã ojehupyty. Upévare poinvita jarrepasa hag̃ua oñondivepa pe kárta oguerukáva pe sukursál oñe'ẽva pe informe de del servicio anual rehe. Aleéta ñandéve pe kárta he'i péicha. Mba'épa ojehupyty pe año de servicio ohasava'ekuépe? Rovy'aiterei ikatu haguére rokomparti penendive umi mba'e porã ojehupytyva'ekue pe año de servicio ohasava'ekuépe. Por ejemplo, en total ojepredika 1500, 1.797.703 hora. Upéva he'ise en promedio, upéva he'ise oĩ hague peteĩ aumento del 5,5%, ñambojojáramo pe ótro año. Ha káda mes oĩkuri peteĩ promedio de 8.514.993 publikadór, upéva he'ise avei oĩha peteĩ aumento del 0,4%. Umíva apytégui oĩkuri 1.465.202 oservíva como precursor regular. Upéva he'ise avei oĩha peteĩ aumento del 8.5. Rovy'aiterei avei romombe'úvo peẽme el año pasado oĩhague 145.552 ojebautisáva. Upéva he'ise en promedio ojebautisa hague 2750 personas cada semana. Ko'ã progreso ohechauka Jehová obendeciha pe trabajo jajapóva ikatu hag̃uáicha oĩ hetave omono'õva og̃uahẽ mboyve pe jehasa asy guasu. Oĩve informasión oñe'ẽva umi mba'e ojehupytyva'ekuére pe áño ohasava'ekuépe ñane página jw.org, ñande aplicación JW Library-pe, pe biblioteca oĩva internet-pe ha Watchtower Library. Pe otro punto oguerekóva ko carta he'i péicha. Rovy'aiterei avei umi mba'e porã ojejapova'ekuére ñande territorio-pe. Jehová omoĩ haguére isiervokuéra korasõme pe deseo omba'apo hag̃ua kyre'ỹme chupe g̃uarã. Por ejemplo, igustoiterei voi jahechávo hetaite hermano ha hermanakuéra ojagarra iprecursorado regular. Avei heta ningo ojeofreséva ova hag̃ua umi lugar oñekotevẽhápe ojepredika va'erã. Oipytyvõ hag̃ua oiko haguépe sarambi, oñemopu'ã ha oñemyatyrõ hag̃ua umi Salón del Reino ha umícha, ha opartisipa hag̃ua pe predikasión karríto reheve umi área metropolitana-pe. Ñanembovy'aiterei avei jahechávo heta mitãrusu iguápova oipuruha hína hekove iporãveháicha, omba'aposeveha omomba'eguasu hag̃ua ijapoharépe ha ohupytýmava umi requisito oservi hag̃ua siervo ministerial ha anciano-ramo. Pofelicita enterovépe opa mba'e pejapo va'ekue. Pe áño ohasa va'ekuépe pehechauka hag̃ua mba'éichapa pejerovia Jehováre ha pehayhu chupe. Upévare peimekuaa segúro ha'e ohechapaite ha opa mba'e pejapóva hesehápe ha katuete penevendesíta upe haguére. Ñañepyrũ jeýma japredika en persóna ha hi'ãiterei ñandéve heta hénte oñepyrũ ohayhu Jehovápe ha oservi avei chupe. Ha'e ningo pe úniko Dios verdadéro. Péva pe kárta, primera pártepe oñe'ẽ no pe informe mundial rehe. Ha upéi oñeñe'ẽmi avei pe territorio de la sucursal oñatendéva Argentina ha Uruguáipe. Mba'épa ojejapo ra'e pe año de servicio ohasava'ekue. Péro ñama'ẽramo ñande guía rehe, de parte jaiko cristiano teéichape, avei ñanemokyre'ỹ jalee rire ko kárta oguerukáva ñandéve pe sukursál ñamombe'u hag̃ua mba'épa ñandéve la ñandegustave pe Informe Mundial de los Testigos de Jehová del año de servicio 2022. Mba'épa ndéve la ndegustavéva pe informe? Hermano Fulgencio. Ahendúvo pe informe he'iha oĩha ocho millones rasa de opredikáva hína ha chemokyre'ỹete upéva, porque añeñandu naiméi che año, avy'aiterei hetaiterei oĩha hendive avei ha che aĩha acopia enterovetévape avei. Excelente. Hermana Etelvina. Che katu nachemandu'ái péro pe millones de hora ojepredica va'ekue. Upéva he'ise hína que entero hermano oĩhague conectado predicando por teléfono, por Zoom. Hermano Esteban. Y avei la asistencia a la conmemoración, 19.700.000. Así que y el máximo de publicadores, 8.500.000. Así que hetaiterei persona o interesa. Así que bueno, hay trabajo todavía, ¿no? Porque si asistieron a la conmemoración, ¿no? Hay que ayudar, ¿no? Así que queda mucho trabajo. Bien, excelente. 11 millones de invitados ya ahora. Potenciales tú, potenciales tú. Hermana Lidia. El aumento de los que ojapo el precursorado, 8,5 de aumento, muchísimo. También los que oho mombyry otra congregación oservi hag̃ua. Entonces todo esto ñanemokyre'ỹ. Seguro ñahendu algún conocido, algún amigo que va a algún lugar oĩhápe necesidad. Heta peichagua experiencia térã omoñepyrũva iprecursorado. Hermana Sabina. Ha entéro mba'e ñahendúva che chembovy'aiterei porque entéronte ñahendu pe aumento, ha'e aumento pe sueldo ajépa, pero aumento pe mba'éichapa ojepredika, omba'apo pe Jehová pueblo-pe g̃uarã ha umi oñemoag̃uíva Jehováre umi ojebautisáva che chembovy'aiterei. Upeichaite, hermana Cristina. Mba'éichapa avei pe campaña especial oikótava ha jahecha mba'éichapa Jehová pueblo oprogresa umíva ñanembo'eterei ha upéva oiko solamente Jehová pueblo que Jehová obendeci entéro pueblo. Upeichaite, excelente. Upévare jahecha cada día oĩ aumento ajépa oñemombe'uháicha hína pe informe. Así que añetehápe heta mba'e porã omenciona pe carta, avei pe informe ikatúva jatopa ñande sitio oĩva internet-pe. Jahechámapa ra'e, ikatúmapa ra'e jalee, oiméramo ne'ĩra ikatu ñamoĩ ko momento jarrepasa umi informe, ikatu hag̃uáicha jahecha oñekomenta haguéicha, no? Ñañeñandu hag̃ua parte de la organización, ñande ñaime pe número umi hermano apytépe. Así que he'iháicha pe anuncio, no? Pe carta jalee va'ekue, oĩ heta omoñepyrũ va'ekue iprecursorado regular, umi ova va'ekue, opredika va'ekue por teléfono. Upévare ñande avei jaguereko ñane ejemplo local ko'ã mba'e ohasa va'ekue. Upévare jajerure algunos hermanos ojupi hag̃ua ko'ápe plataforma-pe ha jajapóta chupekuéra pe pregunta oaparecéva ñande guía-pe, no? Ñande guía de actividad. Ikatu jajerure primero Fulgencio-pe, ha ñaporandúta chupe mba'e experiencia porãpa ohasa pe año de servicio ohasa va'ekuépe. En realidad, heta añore aikókuri ajapose la precursorado regular ha ndaikatúi, ndaikatúi ohasa la año. Ndaikuaavéima mba'épa nañanimái avei. Hasta que un día de eso aporandu umi precursor-kuérape, justamente precursor regular-kuérape aporandu mba'épa pejapo, ikatúnepa ajapo la precursorado. Ejapo katu he'i voi chéve. Enteroveténtema voi che anima hikuái, entonces bueno, ajapo ha avy'aiterei ajapo. Ko'ág̃a ame actividad-pe entonces ha che avy'ave aiko todo el día ntema voi che apukavy aiko. Upeichaite iporãiterei, gracias Fulgencio. Avei ñaporandu Janet, mba'e experiencia iporãvapa ohasa ra'e pe año de servicio ohasa va'ekue. Aju pe situación ijetu'úvagui pe pandemia causa. Así que Esteban ndive rojapo la ikatúva para seguir predicando, ¿no? Y bueno, rojapo carta, llamada telefónica, y bueno, che atopa, por ejemplo, algunas kuñakarai oñe'ẽva guaraní, así que oñepyrũ pe estudio bíblico, oñepyrũvo predicar, predicación presencial ohasa la congregación que el territorio que le tocaba, ¿no? También me pasó con personas que hablaban español, ¿no? Así que le pude pasar. Avy'ave añepyrũ a predicar presencialmente, ¿no? Por ejemplo, en la estación de Ardigó y en la estación de Claypole, atopa umi kuña ome'ẽkuri chéve la número ikatu haguéicha roñemongeta. Estas personas también ven la reunión por YouTube, así que eso me hace muy feliz. Y bueno, para completar la felicidad también, pudimos, junto con Esteban, hacer estudios bíblicos a matrimonios que pudieron venir a la reunión, ¿no? Así que eso también nos animó mucho. Y el hecho de que por causa también de, bueno, de la pandemia, ¿no? Situaciones por el Zoom, digamos, pudo mi hermano también reunirse, él está en español, pudo empezar a estudiar, a reunirse, y ahora cada domingo en la reunión, la congregación que le corresponde y no falta. Así que eso para mí me hace muy feliz. Excelente, muchísimas gracias, Vitamina, por la experiencia. Ah, por último, broche de oro, ¿no? Vitamina, mávapa ohasa. Bueno, che ko'ã dos experiencia amombe'útava ajerure colaboración hermano-kuérape porque para eso somos un equipo, ¿no? Chemandu'a peteĩ kuñakarai oñeme'ẽ che la inúmero ha ahenói chupe, guarani hablante. Ha he'i che, che pendehegui ndaikuaaséi mba'eve porque peẽ ndapegueroviái la Virgencita-pe, ha che católica ha adora la Virgencita. Ha kuñakaraípe ha'e apensa'imi, bueno, lo que sí, upe día-pe ahendúnte chupe, ha'e chupe, mba'épa ere ág̃a otro día rohenói jeýrõ, ha aunque sea aikuaa hag̃ua mba'éichapa roiko. Sí, cómo no, upéva sí, ñañemongeta hag̃ua sí. Entonces ajerure peteĩ ñane hermana de experiencia-pe mba'épa ikatu ajapo. Ha he'i chéve ha'e omombe'u chupe la historia de María he'i chupe. Entonces omombe'upaite chupe la ibiblia, oguerekoi la Biblia. Entonces omombe'upaite chupe la historia de María. Ha upéi katu ha'e chupe ndépa ere la Biblia ikatuha ñanepytyvõ ñande rekovépe ñaimeme hag̃ua tranquilo. Ha ikatu mba'e he'i che. Entonces roñepyrũ la roestudia. Ndoaceptái la aha la hógape, pero sí ko'ág̃a pe oestudia por teléfono ha oñembyai kuri la iteléfono. Pero ko'ág̃a atopa jey hese, así que mbeguekatúpe ikatu oestudia por presencial. Sí, añeha'ãta atermina. Este, kóva che memby. Aporandu chupe justamente este día aporandu chupe ajemove mba'érepe nde eñepyrũra estudio. Mba'éicha piko ha'e chupe, porque che ndaroviaséi. Ha he'i chéve, mamá chéngo aheka che mboestudiarã he'i che nemandu'ápa. Ha cierto chemandu'a. Ha he'i che aestudiase fulano-ndi, pero otra congregación pegua. Ha che aheka la fulano dirección atopa ha nimbo oho oservi ra'e en la necesidad ojehaguéicha hína Santa Fe-pe. Ha entonces upéi atopa chupe peteĩ díape peteĩ parada-pe. Ha ame'ẽ chupe la inúmero, ha he'i ohenóitaha chupe, pero nohenói, nunca nohenóiri. Entonces che amombe'u jeýma peteĩ ñane hermana de experiencia ko congregación peguápe la isituación. Ha hi'áringo la isituación nome'ẽi chupe ni un peso ág̃a la oiko la ojotyryryhápe oiko. Entonces he'i che la che hermana, che umichaguápe la ajapose. Ame'ẽ chupe la iteléfono, ohenói chupe pe día mismo ha ojapo hikuái arreglo, así que peporandukuaa upe hermana-pe mba'éichapa ojapóra'e hikuái, pero lo que sí, ko'ag̃aite pe ostudia. Ha upéi katu ko'ág̃a he'i che ramoite, mamá che astudiase kuimba'éndi. Ha he'i chéve astudiase ko'ápegua ko congregación-peguándi, la local. Ah, qué bien. Entonces, la hermano-kuéra oikuaapa chupe, pero ha'e nde entero oikuaa, py'ama piko ojaposéta chupe. Ha che jeýma ame'ẽ peteĩ ñane hermano-pe la iteléfono, ha upéi katu la hermano ohenói chupe oporandu hag̃uánte mba'éichapa oiko, porque la hermana voi ojapoa chupe he'i ha'éngo tekotevẽ ojapo asociación okambia hag̃ua umi ijasociación. Entonces ha'e mismo ojapo la arreglo la hermano-ndi, ha'e mismo he'i la hermano ojapoakue chupe pe la estudio ha oagradeceterei chupe porque he'i upéva oguenohẽ hague chupe la tujúi, porque ñandañaimo'ãséi, pero Jehová rupive pe segundo, tercer estudio-pe ohechapaite la vicio. Ha oiko en concubinato, ha ofrece la estudio la iconcubina-pe ha he'i chupe no ha'e nostudiaseiha. Entonces he'i chupe ndekatu odespedi chupe. Así es que ko'ag̃aitépe ha'e ojerreuni por Zoom, ne'ĩrati presencial, ha che puru chéve, o sea que en vez de che ambo'e chupe ha'e ko'ág̃a ha'e chembo'e hína porque he'i che mamá, jaestudia texto del día, jaestudia que la atalaya, jaestudia que péva, jaestudia que amo, así que soy estudiante formal ko'ág̃a. Upéva la ikatu ombe'u peẽme. Muchísimas gracias avei Estervina la experiencia. Mbohapyvévape. Gracias. Seguramente ñande avei jaguereko alguna experiencia. Heta jahasa asy, ¿no? Pero heta experiencia porã, heta aprendizaje jaguereko. Ha oñemombe'uhaguéicha ñandéve ha'e peteĩ equipo, enterovéva japarticipákuri predicación telefónica-pe ha ko'ág̃a peve jasegi. Mba'épepa ideprovécho ñandéve jarrepasa ko informe pe año de servicio ohasava'ekue? Ha ñanemokyre'ỹeterei, ñanemombarete, orrenova ñane energía ikatu hag̃uáicha jasegi. Ko'ág̃a ñañepyrũ peteĩ año de servicio pyahu. Entonces ñanemopensa ñamoĩ hag̃ua alguna meta. Ajépa. Así que bueno, gracias mante enterovévape pene buena atención rehe ha jasegíkena péicha. Kyre'ỹme ñamba'apo oñondivepa. Gracias, Kevin, ahí, de parte. Ko'ág̃a si, jaháta pe estudio bíblico congregación pegua, ko árape jahecha'ỹita hína pe lección 38.1 guive 4 peve. Ha upépe jahecháta hína pe tema hérava ñamomba'ékena ñande rekove. Ha ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ ñahendúta pe lectura de párrafo de introducción ha upéi pe número 1. Jaikove rupi ningo ikatu jadisfruta heta mba'e iporãitereívagui. Sapy'ánte ñane provléma hetáramo jepe lomímonte ikatu jasegi javy'a. Péro mba'éichapa ikatu jahechauka Jehovápe jaagradese ñande rekovére ha mba'érepa iñimportánte jajapo upéva? Ñande rekove ningo peteĩ rregálo iporãitereíva ome'ẽva ñandéve ñande Túa ñanderayhuetéva, Jehová. Upévare ñande ñamombareterei. La Biblia he'i voi, Nde ningo reme'ẽ la vída enterovépe. Ha'e hína upe ome'ẽva enterovépe hekove, pe áire jarrespira hag̃ua ha entéro mba'e. Jehová ndaha'éi ome'ẽnteva ñandéve opa mba'e ñaikotevẽva jaikove hag̃ua, síno jadisfruta hag̃ua voi ñande rekovégui. Muy bien. Ko'ág̃a si peime enterovéape ikatu hag̃uáicha peparticipa pene comentario-kuéra rupive. Pe porandu he'i pe punto uno, mba'érepa ñamomba'eva'erã ñande rekove? Mba'érepa ñamomba'eva'erã? Hermana Marta de esa. Ha primeroite voi pe ñande rekove ha'e peteĩ regalo Jehová ome'ẽ va'ekue ñandéve. Ha upévare ñamomba'etereiva'erã. Upeichaite. Exactamente. Avei mba'e mba'épa ome'ẽ ñandéve Jehová, no? Hermano Esteban, gracias. Gracias. Jaikove rupi ningo ikatu jadisfruta heta mba'e iporãitévagui. A pesar de que sapy'ánte ñane problema hetáramo ko tiémpope, lomímonte ikatu jasegi javy'a pórke hetaiterei mba'e porã ára ha ára. Y si meditamos un poquito en ello, hetaiterei jaagradece. Upeichaite iporãiterei. Hermana Luisa. Hechos 14:17, por ejemplo, ohechauka Jehová ome'ẽmbaiteha ñandéve umi ñaikotevẽva, ha tembi'u, kuarahy, ama, ha umíva ndaha'éi umi tembi'u ome'ẽnteva ñandéve, sino que ome'ẽ ñande jadisfruta hag̃ua térã javy'a hag̃ua, he'i avei upe Upeichaite iporãiterei. Ikatu voi jalee upe texto de Hechos 14:17. Mávapa oleese? Hermana Candelaria. Upéicharamo jepe ha'e osegi oikuaauka peẽme mávapa ha'e, umi mba'e porã ojapóva rupive. Ha'e ombou peẽme ama yvágagui ha ome'ẽ peẽme hetaiterei mba'e pekosecha va'erã itiempoitépe, hetaiterei tembi'u pe'u hag̃ua peneryguatãha meve ha pevy'a hag̃ua. Gracias, Cande. Entonces, según pe texto, ajépa ha ñakomenta haguéicha avei, mba'e mba'épa ome'ẽ ñandéve Jehová ikatu hag̃uáicha javy'a térã jadisfruta pe ñande rekove? Mba'e mba'épa ome'ẽ ñandéve Jehová? Hermano Roberto. Ha pe texto ñandéve ome'ẽ ñandéve ñaneryguatã hag̃ua upéve he'i, ha javy'a hag̃ua avei Jehová. Ha Jehová ome'ẽ ñande heta mba'e javy'a hag̃ua, javy'a hag̃ua la congregación-pe, pe predicación-pe, reunionhápe, jakomparti hermanokuéra, ha heta mba'e Jehová ome'ẽ ñande ñanemomba'éva pe ñande rekove ome'ẽva ha jaagradece chupe avei. Upeichaite iporãiterei. Hermano Ignacio. Ha ko téxtope jahecha porã mba'e mba'épa la ome'ẽva ñandéve, ajépa. He'i ke Jehová ombouha pe ama yvágagui ikatu hag̃uáicha ñande ja'u umi yva iporã porãva, umi iporãva. Avei péicha rupi ikatu hína pe oñekosechéva, okosecha itiempoitépe, péicha jadisfruta ja'úvo opa mba'e Jehová ome'ẽ va'ekue ñandéve. Upeichaite iporãiterei. Ja jahasamína ko'ág̃a pe punto 2. Nde sy hye guasumi rehema voi Jehová nde rehecha ha oñepyrũma oñeinteresa nderehe. Peteĩ isiérvo hérava David oñembo'e va'ekue chupe ha he'i, Nde ningo che rejáma kuri che sy retepýpe. Jehová ningo omombareterei nde rekove. Upévare hasyeterei hag̃a chupe ohechávo oĩha heterei ojuka hapichápe térã ojesusidáva. Hasyeterei avei chupe japeligra ramo térã nañantendéigui japeligra ñande rekove térã ótro rekove. Jakuidáramo ñandejehe ha jarrespetáramo ñande rapicha rekove, upéicha jahechauka hína ñamomba'eha pe rregálo porãite Jehová ome'ẽva ñandéve. Gracias Miguel pe nde lectura porãitére. He'i pe porandu. Mba'éichapa ikatu jahechauka Jehovápe jaagradeseha pe rregálo ome'ẽva ñandéve? Mba'éicha? Sara, Sara Bogarín. Jaikuaáramo ñande jehe ha jarrespetáramo ñande rapicha rekove, upéicha jahechauka hína ñamomba'eha pe rregálo porãite Jehová ome'ẽva ñandéve. Upeichaite, iporãiterei. Ha mba'épa Jehová opensa hína umi mitã ne'ĩva onase? Guasúva? Jareko hína pe ilustrasión jepe. Mba'épa hína opensa Jehová? Hermana Angelina. Ha jahecha Jehová omomba'eterei umi, porque he'i ojapo omomba'etereiha ha'e ñande rekove. Upévare jahecha ko ñande párrafope hasyeterei chupe he'i ohechávo oĩha umi hénte ojukáva hapichápe ha sino ojejukáva ha'e voi. Upeichaite, ajépa iporãiterei upéva. Ha según pe mbyja'i, mba'épa jareko hína pe mba'épa ñande jave? Mávapa oleesete información? Jareko hína pe televisión. Hermana Elba. He'i Jehová ombyasy ohecha oĩha osufríva ha oñeñandúva yvýpe ha ojepy'apyeterei hesekuéra. Sapy'ánte oĩ oñeñandu vaietereíva ha omanoséntema voi. Jehová ontende umichagua persónape ha oipytyvõse chupekuéra. Jaikuaa hag̃ua mba'éichapa ha'e ikatu ojapo upéva, jalee pe artíkulo hérava Amanose ikatu la Biblia chepytyvõ. Ikatu la Biblia chepytyvõ. Oñemensionáva opakuévo ko lesión, hérava oinvestiga hag̃ua. Gracias, Elba. Sí, hermano Esteban. Interesante avei Mateo capítulo 10, versículo 29 al 31, dice que mokõi gorrión oñevende peteĩ moneda sa'ieterei ovalévare, ajépa? Upéicharamo jepe ni peteĩ gorrión ndo'ái yvýpe pende Ru oĩva yvágape oikuaa'ỹre. Así que algunos piensan que esta expresión se refiere no que lo mata, muere el gorrión y cae a tierra, sino a la acción de posarse y levantar vuelo de vuelta. Así que si es así, Jehová ohechapaite ha ojepy'apy ñanderehe ha avei oconoce cada uno de la mejor forma. Así que esto nos tranquiliza porque Jehová nos entiende. Así que podemos dirigirnos a Él en oración si tenemos, nos sentimos mal, como se leyó en la nota, ¿no? Así que buscar ayuda de Jehová es lo mejor. Upeichaite, Ha según pe nota, no? Pe okomenta mba'épa Jehová opensa hína umi persona ojesuicidáva? Hermana Estelvina. Ha ha'e ndogustái chupe la máva oipe'a otro vida ni tampoco ndogustái chupe la uno mismo ojejukáva. Pero oĩ a veces péa peteĩ tema ha'éma nde ontendéa pe suicidio, porque ikatu oime mba'e juicio-pe ja'e chupe una depresión profunda, ndojekuaái ñande mba'e momento-pa ha'e otoma pe decisión, oime lo premeditado, bueno, ndaha'éi la problema sino caso extremo ja'e chupe a veces problema psiquiátrico, entonces Jehová mante oikuaa umíva, entonces ñande ndajaikói ha mucho menos ja'e umi familia-pe oĩrõ péicha oiko, péa ndoresucitamo'ãi, péa ndojejapói, no, porque Jehová mante oikuaa mba'érepa ojapo la ojapo. Upeichaite, ajépa. Mba'érepa iñinteresante upéva? Sí, hermana Ruth. Ko'ápe he'i porã ñandéve Jehová niko omomba'eterei nde rekove. Ha jahecha jave pe imagen ohechauka ñandéve peteĩ mitãmi inocente onaceramóva. Así que omoĩ avei ñande la comparación de Mateo 10, 21, 31 umi guyra'i ajépa. Así que Jehová oipota jaikove. Ha a veces jetu'u ajépa ko mundo añápe jahasa hag̃ua, porque somos sobrevivientes, ajépa, porque ndaipóri ni problema. Ha upéva rupi Jehová oipota ñakonfia hese ha heta información ome'ẽ jaikove hag̃ua. Upéicha ajépa. Entonces Jehová ome'ẽ ñandéve iñorganización rupive hetaiterei umi tema. Ha jahechápa pe oĩ hetaiterei opensa pe suicidio, ajépa. Mba'érepa ja'e upéva? Jahechaháicha jaikéramo pe ñande sitio-pe jahecháina orresalta primeroite upéva hína. Mba'érepa? Mba'érepa mba'épa oñepensa hína pe salud mental-re? Porque ohechakuaa hína cada año oumentave ajépa upéva, ha más umi adolescente rehe upéva. Entonces jahecha que iñimportanteterei hína upéva pe tema, hermano Esteban. Al igual que cualquier otra enfermedad que uno tiene, por ejemplo, si uno se lastima la mano, bueno, tiene que ir al médico. Lo mismo pasa con las enfermedades o los pensamientos que uno tiene. Uno tiene que controlarlos. Y bueno, la manera como buscando información, buscando la guía de Jehová, la del cuerpo gobernante, la del claro fiel y prudente, entonces de esta manera uno puede encontrar la respuesta. Upéicha ikatu hína omomba'e hekove. Hermana Violeta. La Biblia misma dice, hasta más inteligente puede caer en la depresión, puede caer en el Upeichaite ajépa. Muy bien, ya ya avanzamína jahávo he'i ijypy'amongetami. Jahecháta hína mba'éichapa ikatu jahechauka ñamomba'eha ñande rekove pe regalo Ñandejára ome'ẽva ñandéve. Pe punto 3 he'i hína ñañatendékena ñande salúdre. Umi cristiano ojebautisámava opromete Jehovápe ojapotaha siémpre ha'e oipotáva. Upévare odedika hekove kompletoite oservi hag̃ua chupe. Ha'ekuéra ome'ẽ hekove ha'eramoguáicha peteĩ ofrénda sagráda Ñandejára oaseptáva. Ikatu ko'ág̃a jaleemi chupe Romanos capítulo 12 hasta versículo 1 ha 2. A ver, jame'ẽta Álvaro. Ñandejára ningo ñande poriahuvereko, upévare ojerure peẽme che hermanokuéra, peme'ẽ hag̃ua chupe pende rete ha pende rekove peme'ẽrõguáicha peteĩ ofrenda sagrada, Ñandejára oaceptátava. Ha peiporu pene akã ha pene pensamiento peservi hag̃ua chupe. Anive pejoguase umi hénte oĩvape ko múndope, sino pekambia pepensa lája. Péichape voi pekambiaitéta. Ha ikatúta peikuaa porã Ñandejára voluntad iporãve ha oguerohoryha ha ndorekóiva defecto. Muy bien, gracias Álvaro. Ko'ág̃a si ikatu japo peporandu ha ikatu avei ñamaña pe ilustraciones, no? Mba'érepa reñatendeva'erã nde salud-re? Ha ko menciona hekópe he'i umi testigo térã umi ojebautisáva. Entonces mba'érepa ñande ajépa? Hermana Catherine. Ahecha umi cristiano ojebautisámava, he'iháicha pe texto ñame'ẽ ñande rekove ha ñande rete avei peteĩ ofrenda sagrada Ñandejárape g̃uarã. Pero ñande ñañatendeva'erã ñande salud-re porque jajedica vove Jehovápe ñame'ẽ ñande rekove ha ñapromete que jajapóta entéro mba'e ha'e oipotáva ha'e oipota ñande salud. Upeichaite. Entonces pe otro porandu he'i, mba'éichapa ikatu ejapo upéva? Mba'éichapa ikatu ejapo upéva? Hermano Fulgencio. Jahechaháicha pe ta'angápe mba'éichapa pe hermana oho pe doctor-pe, upéva ha'e peteĩ forma hína jaha doctor-pe ha añetehápe ocuida hese ijehe ha avei pe imemby onasétare avei. Ha ñande avei ndaha'eiva'erã ñane desaliñado ndajajekuidáiva, sino más bien ñañatendeva'erã ñandejehe, ñañemonde lája, jaiko lája, ñanepotĩ entéro mba'e, ñande róga mismo avei ha ñande rete jahecha hasýva térãpa nahániri hese. Ikatu hag̃uáicha ñarrendive Jehovápe g̃uarã iporãveháicha. Yma ningo oñeme'ẽ va'ekue umi animalkuéra iporã ha ipotĩ ha ikalidarã kuri. Mba'éicha ñande javaleve umíva animalgui ajépa ñame'ẽ va'erã lo mejor avei Jehovápe. Ajépa upeichaite entonces jajepira porã va'erã jepe porque a veces ñande hína ñande sacrificio Jehovápe g̃uarã. Muy bien, jahasamiéna ko'ág̃a jahasa pe punto 4 he'i aníkena jajepira ñandejupe voi ni ótrope. Entonces la Biblia ikatu hína ñaneakonseha ani hag̃ua jajepira. Ikatu jahecha pe video hérava hína Eñatendékena ndejehe ha umi ótro. Ñande ñañatende ani hag̃ua oiko ñanderehe mba'eve. Jareko en cuenta Hechos 17:28 he'íva, Pórke ha'e rupive ningo jaikove, jaku'e ha jaexisti. Ñande ñamomba'eterei ko rregálo Jehová ome'ẽva ñandéve ha upévare siémpre ñañatende opa mba'e jajapóvape. Ñane organisasión siémpre oñeha'ã ani hag̃ua oiko ni peteĩ aksidénte. Péro ndaha'éi konstruksiónpe añónte síno entéro mba'e ojejapóvape. Upévare ñañatendeva'erã ñande rógape ñamaneha jave térã ñamba'apo jave konstruksiónpe ermanokuérandi. Jarrespetáramo umi nórma de segurida jahechaukáta hína jahayhuha Jehovápe ha ñane ermanokuérape. Jahechamína ko'ág̃a unos kuánto ehémplo ñanepytyvõtava ñañatende hag̃ua opa mba'e jajapóvape ani hag̃ua oiko peteĩ aksidénte. Upe día okambiaite che rekove. Upépe che apilla nañatendéiramo umi mba'e ajapóvare, ikatuha aperhudika ótrope, ha ikatu voi hasta omano che káusare. Che ajeroviaitereíma kuri chejehe. Núnka nañeasidentáiva ha apensa voi núnka ndoikomo'ãiha cherehe upéva. Péro sapy'aitemi jepe ajedistraéramo amaneha aja, ikatúma aporojuka. Apensa la he'ívare Salmo 36, 9, Ñandejára, nde ningo reme'ẽ la vída enterovépe, nde lus rupive ore ikatu rohecha pe lus. Ajehu rupi Jehovápe, pe ome'ẽ va'ekue ñandéve ñande rekove, Ko'ág̃a areko chupe enkuénta amaneha jave térã ajapo jave oimeraẽ mba'e. Por ehémplo, chéve chegustaiterei umi depórte, ha ko'ág̃a ndajapovéi umi ikatúva chelastima vai. Ha ahuga jave umi depórte ndaipeligrósoiva jepe, añeha'ã ajeprotehe porã ha añatende ani hag̃ua oiko cherehe mba'eve. Che káda día aagradese Jehovápe aikove haguére, péro peteĩ díape haimetete añeaksidenta vai. Che ningo hetaiterei vésema akrusáva upe rrúta. Núnka avei nahendúiva oiko hague aksidénte upépe, ha napensáiva oikóne hag̃ua cherehe mba'eve. Che ajepy'apy ahávo kuri umi mba'e ajapo va'erãre upe díape, ha ndahechaiete voi la ouha peteĩ áuto. Ofrenárõntema ahendu pe rruéda ryapu pe asfáltore. Ambyasy la upe riréma aaprende hague añatende va'erãha. Péro ko'ág̃a che ména ha che rombo'e ore famíliape oñatende ha okalkula porã hag̃ua ojapóta jave álgo ikatúva hína ipeligróso, taha'e jepe ra'e umi mba'e ojepokuaáva voi ojapo. Ñañatendéramo ani hag̃ua oiko ñanderehe mba'eve, jahechauka hína Jehovápe ñamomba'etereiha ñande rekove. Upévare ore káda día rokuida entéro mba'e rojapóva ani hag̃ua rojapeligra. Ore kongregasiónpe, entéro ansiáno roñeha'ã roreko enkuénta pe konsého oĩva Proverbios 22:3-pe. Pe iñentendídova ohechakuaa pe pelígro ha ojere chugui, péro umi ivýrova katu derechoite oho upépe, ha upéi osufri odesidi vai haguére. Rojapurágui rojapónterõ peteĩ mba'e, térã ropermitíramo ótro ojapo álgo oreko'ỹre enkuénta pe nórma de segurida, ore rorekóta la kúlpa oikóramo peteĩ aksidénte. Ore ningo rohayhueterei Jehovápe ha ermanokuérape, upévare roñatende ani hag̃ua oiko umi mba'e. O nthusitse hore. Ke a leboha hle. Pe entrenamiénto ha gía ome'ẽva LDC orepytyvõ rokumpli hag̃ua la he'íva Proverbios 22:3. Rojapo mboyve peteĩ traváho, rohecha mba'e mba'épa ikatu ipeligróso, ha rokalkula porã mba'éichapa ikatu rojapo upe traváho pono hag̃ua rojapeligra. Ore roreko enkuénta mba'e mba'épa ikatu ojapo káda ermáno ore kongregasionpegua ha mba'épepa ikatupyry. Upéicha rome'ẽ chupekuéra umi traváho ikatútava ojapo. Rovy'aiterei ningo avei umi mitã ou jave oipytyvõ hag̃ua. Péro siémpre rojeasegura omba'apo hag̃ua isy, itúa térã ótro ermáno irresponsávlevandi, ikatu hag̃uáicha okuida hesekuéra. Ñande rekove ha'e peteĩ rregálo oúva Jehovágui. Upévare siémpre ambo'e che membykuérape omomba'e hag̃ua hekove. Umi mba'e ha'etévaicha la vyroreíva jepe ikatu hína osalva ñande rekove. Ko'ág̃a che konsiénsia ipotĩma. Ahechakuaa amomba'éramo pe segurida ahechaukataha ahayhuha Jehovápe ha che ermanokuérape. Ko'ág̃a avy'ave. Ñande rekove ha'e peteĩ rregálo. Ojekuaápa umi mba'e jajapóvare ñamomba'eha upéva? Ñamomba'éramo ñane amista Jehovándi ñamomba'éta avei ñande rekove, ha jarekóta enkuénta umi nórma de segurida entéro mba'e jajapóvape. Ñapensa meméramo upévare jahechakuaáta umi pelígro ha ñakambiáta la tekotevẽva ani hag̃ua jajapeligra. Péicha jajapóramo, sa'ive pelígro oĩta ha ndoikomo'ãi ñanderehe mba'eve. Ko múndope la hénte ndorekói enkuénta pe segurida ha pya'e pya'énte ojapose hembiapo. Péro ñande entéro mba'épe jareko enkuénta umi nórma de segurida, taha'e ñande rogapýpe térã umi mba'e jajapóvape Jehovápe g̃uarã. Ha ko'ã mba'e ojehupyty jahayhu rupi Jehovápe ha ñamomba'e rupi ñande rekove pe rregálo porãite ha'e ome'ẽva ñandéve. Muy bien. Ikatu avei jalee pe texto de Proverbios capítulo 22 hasta versículo 3. Muy bien. Justo la puedo. 22. La Angelita Clara. Pe iñentendídova ohechakuaa pe pelígro ha ojere chugui, péro umi ivýrova katu derechoite oho upépe ha upéi osufri odesidi vai haguére. Muy bien, Clara, gracias. Entonces, jahechahaguéicha ajépa umi pe vidéope avei, ikatu hína jahecha pe mba'éichapa ikatu ñañatende ñandejehe avei umi ótrore ko'ã situasiónpe. Ñaime jave ñande rógape, mba'éicha ikatu jajapo upéva. Hermano Roberto. Jahecha pe vidéope pe hermana omombe'u la osufri la accidente, la siempre ohechahápe hikuái ha'e oiko accidente oikuaáma avei hogapýpe iménandi ohecha ha'e pe accidente-pe zapatilla ohecha mba'éichapa oikóta pe sy ha omonte averiguador ha pe tembiguaku avei ja'ekuaa en cuenta que la mitã oho ipojái otira ha ho'a ha okái. Péicha jahecha la mitã michĩva oiko pe Bíbliape otira ña arhéta oikutu accidente ivai. Upéicha, ha pe otra situación ñaime jave ñande trabajo-pe, mba'éicha ikatu hína ñañatende. Hermano Fulgencio. Ñande trabajo-pe ningo siempre oĩ pe norma de seguridad. Jepuru lente, jepuru ñande apysáre g̃uarã, ha ñande ao ha avei ñande sapatu umíva oĩta de acuerdo a la norma de seguridad ojeporéva pe trabajo. Upéicharõ ikatúta jajeprotege avei. Upéicha. Ha pe otra norma jehuga jave. Sí, Felipe. Ah, pe norma para jugar, por ejemplo, tenemos que llevar protección en la rodilla, con el codo, para no lastimar. Hermana Clotilde. Hermano, he'íkuri que ohugaita juego oapeligrátava ivida o otra persona. Así que ñandejehénte jahugánte, sino Upéicha. Hermana Angelina. Iporã mba'épa ojejapo la deporte, un deporte muy común es la pelota, la fútbol. Entonces, oñentendeva'erã umi ohugáva ani hag̃ua ogolpea ótrope ni ojegolpea ha'e. Una cosa es divertirse y otra cosa es competir. Entonces, umi agueraha'arã en cuenta oho jave ojediverti. Bien, upeichaite. Muy bien. Sí, hermana Hilda. Avei jaha jave en el volante oĩrõ omaneháva, sea de pasajero, siempre ñamoĩva'erã cinturón de seguridad pono ñande algunas cosas avei otro. Upeichaite. Upéva punto 4, Entonces, mba'éichapa ikatu ñatende ñandejehe ñamaneha jave térã reime jave de acompañante. Sí, Janina. Ndajaipuruva'erã cinto, avei ndajaipurúi la celular, ¿no? Cuando alguien maneja. Y también estar atentos, ¿no? A, por ejemplo, ñamaneja sin licencia, ¿no? Porque es algo que el gobierno exige. Upeichaite. Sí, hermano Esteban. Pensar, si en el pasado Jehová dio normas de seguridad, como por ejemplo hacer un cordón alrededor del techo de la casa para que no se caiga, no, ko tiempo-pe que oĩ hetaiterei, digamos, cosas que pueden causar la muerte de otra persona. Por ejemplo, un vehículo es algo que de 1000, 1500 kilos que se mueve a una velocidad importante. Entonces, cada tanto, examinar los frenos, examinar cómo funciona, si está bien, si sus ruedas están bien colocadas. Bueno, debemos tomar estas precauciones. Si no, podremos ser culpables o responsables de la muerte. Upeichaite, ajépa. Entonces, jahechaguáicha pe video avei, importante hína ñañangareko porã ñandejehe, jahechaháicha hína, oime peteĩ mundo ajépa ijetu'uhápe hína, tekotevẽ hína ñañatende porã ñandejehe. Entonces, jahechaguáicha hína ko lección 38-pe hína, mba'érepa iñimportante hína ñamomba'e ñande rekove. Primeramente porque Jehová ome'ẽ ñandéve upéva, ajépa ha'e regalo iporãitereíva. Entonces ñande jahecháramo upéicha hína, ikatúta hína ñamomba'e ñande rekove. Muy bien, gracias mante enterovévape pe comentario porãitére, ko'ápe ñande reunión ha. Hetaiterei mba'e iporãva jahecha ko árape, ajépa? Primeramente ikatu hína jahecha peteĩ resumen mba'e mba'épa jahecha ko reunión-pe. Pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme jahechákuri pe tema he'i evy'ákena la ikatúvare ejapo Jehovápe g̃uarã. Jahechákuri mba'éichapa ajépa aunque oĩ heta hermano itujáma térã hasykatu hína ndaikatuvéima ojapo anteveguaréicha hína, ikatúiti hína ñande ajépa jajapo hetaiterei mba'e iporãva Jehovápe g̃uarã, aunque jahasáramo ko'ã mba'e hína. Ha ikatu hína jahechaguéicha avei pe upévape ikatu hína javy'a añetete. Ha upe rire jahechákuri avei pe mba'e mba'épa ojehupyty pe año de servicio-pe ohasahakuépe, jahechákuri hetaiterei mba'e iporãva ojehupyty, aunque ajépa oĩkuri pe pandemia. Péro upéicharamo jepe jahecha mba'éichapa umi hermano-kuéra ikyre'ỹ va'ekue ikatu hína ojehupyty hetaiterei mba'e iporãva. Heta persona nohendúi va'ekue andéve pe predikasión térã anteve noestudiaséi va'ekue, ko'ág̃a ostudia hína. Jahecha mba'éichapa Jehová obendeci upéva. Ikatu avei jahecha hína pe otra semana, semana del 27 al 5 de marzo mba'e mba'épa hína jahecháta upe reunión-pe. Pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme jahecháta hína pe tema he'i, Eipytyvõkena umi imitãvape ovy'a hag̃ua oservívo Jehovápe. Avei jahecháta hína avei pe ñembo'e porãve hag̃uápe pe discurso hérava avei hína tema, Mitãrusukuéra, peprogresákena peho pejebautisa peve. Ha upépe jaiko cristiano teéichape jahecháta avei hína peteĩ tema hérava Tuvakuéra, peipurúkena la Biblia peipytyvõ hag̃ua pene familia-pe. Entonces jahecha pe semana que viene oĩta hína centrado principalmente umi mitãrusu ha avei pe familia ra'ýpa. Muy bien. Ko'ág̃a antes que ñamohu'ã ñane reunión, jarekomína peteĩ anuncio ojapóta ñande hermano Kevin Garay. Upéimi. Seguro jaguerekóma muy presente og̃uahẽmbaitéma umi ñande aty guasu mundiagua. Sábado 20 de mayo, aníke ñanderesarái, sábado 20 de mayo. Ha ojehecha hína ojejapo hag̃ua pe arreglo hag̃ua colectivo-pe la asamblea. Entéro mba'énte ojupi ajépa. Upévare más o menos pe pasaje osẽta 2000 pesos, ida y vuelta. Oguerekóta peteĩ recorrido mbykymi, alguno-pe opyta porãta, otro-pe no la tanto, pero oñepensáta ikatu hag̃uáicha más o menos opyta porã la mayoría. Nañanderetái la tanto, entonces ndaikatumo'ãi jaguereko dos día. Ikatúramo japaga peteĩ, ikatu hag̃uáicha ñakontrata peteĩ, al menos ñaimeva'erã 25 pasajeros. Así que cuanto más pya'e ñapensa, ñamedita ha jadecidi mba'éicha javiaháta asambleahápe ha jaavisa, ou porã. Ikatu peje chéve, no? Ojerohóta colectivo-pe, roime entre dos, tres, cinco. Ñaiméramo 25, bueno, más o menos 2000 pesos la, la gasto. Ndojupíramo tanto la gasoil og̃uahẽ meve el 20 de mayo, no? Péva. Muy bien. Bueno, ko'ág̃a sí, ñamohu'ã hag̃ua ñande reunión ikatúramo pepu'ã ha japurahéi pe purahéi 141, orahavéna pe tema Ñande rekove Jehová regalo porãite. Ha upe rire ág̃a japurahéipa rire jajapóta pe ñembo'e. Ñande. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, rovy'aiterei añetehápe Jehová ikatu haguére roime ko'ápe, ko reunión-pe ko nde róga porãitépe Jehová. Hetaiterei mba'e iporãva roaprende ko árape, rohecha hína mba'éichapa nde añetehápe oremomba'eterei hína, aunque ijetu'úramo jepe hína roservi porã hag̃ua ndéve, nde rehecha hína umi mba'e ikatumíva guive ikatu hína rojapo, nde igual evalora'eterei hína umíva. Avei rohecha mba'éichapa nde remomba'eterei hína umi tekove oĩva ko yvy ape ári, upévare hína nde siempre reñangareko orerehe, ha rohecha avei mba'éichapa reme'ẽ oréve umi mba'e reikotevẽ ikatu hag̃uáicha rovy'a añetete Jehová. Añetehápe Jehová ko'ã mba'e roaprende va'ekue ko reunión-pe, roipota nde opyta ne akãme, péicha ikatu hag̃uáicha oguejy ore korasõme, ha péicha ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica Jehová. Avei oremandu'ase umi ore hermano-kuérare, oĩ ohasa hína heta mba'e ijetu'úva Jehová, oĩ ohasa hína persecución Rusia-pe, oĩ ohasa hína guerra Ucrania-pe, térã pe desastre natural osẽva'ekue areiete Turquía-pe. Añetehápe Jehová oipotánte hína avei hikuái ohupytymi umi mba'e oikotevẽva, tanto pe alimento espiritual ha avei umi material, ikatu hag̃uáicha avei hikuái siempre oĩ porã péicha ojeservi porã hag̃ua ndéve avei Jehová. Avei rojerurase ne perdón, ikatúramo ambohasa por alto umi mba'e vai rojapóva, ha avei ikatúramo eme'ẽmi ore pene protección ikatu hag̃uáicha rog̃uahẽ porã ore rógape Jehová. Ha kóa ko reunión péicha romog̃uahẽ ko'ág̃a, la kóa ko oración avei romog̃uahẽse ndéve, ndaha'éi rupive, sino pe único medio ha'éva nde Ra'y Jesús ha héra pya'eve. Amén. Ikatúramo opytami sapy'ytemi, jahecháta peteĩ video, pegopymi sapy'ytemi, sapy'ytemi peteĩ sorpresa. Esos querrán acudir, tus siervos vendrán muy gozosos a fin de saber más de ti. Con gran ilusión prometemos cuidar este bello lugar. Sin labios dará testimonio de tu dignidad celestial. Lo dedicamos con placer a darte adoración. Te lo queremos ofrecer. Por favor, acéptalo. Qué día tan especial, querido Padre Celestial, escucha nuestra voz, por favor, Rey universal. Nos diste tu bendición durante esta construcción. Y hoy tenemos ya un lugar de adoración. Qué privilegio tan hermoso fue esta obra de amor. Queremos darte siempre honra y proclamar tu majestad, amado Dios. Recuerdo con emoción las caras de satisfacción y los amigos que llevaré en mi corazón. Tu santa fuerza, Señor, nos dio poder y nos unió. Y todo fue por ti, para ti, nuestro Creador. Qué privilegio tan hermoso fue esta obra de amor. Queremos darte siempre honra y proclamar tu majestad, amado Dios. Qué día tan especial, querido Padre Celestial, escucha nuestra voz, por favor, Rey universal. Nos diste tu bendición durante. Y